encanta el hacer y volver a hacer y rehacer. Y bueno, y en primer lugar agradecerle a la gente de la municipalidad, con el intendente Hafkin, a la gente de la sala con Dario Sebastián a la cabeza, bueno, a este ciclo. Recordarles que hay funciones en los distritos de la ciudad a precios recontra populares. Y bueno, a Juan Emilio Guidonetti en la técnica, y agradecerle, que creo que está en la sala, al creador de esta escenografía maravillosa, Jorge Nieto. Jorge, levantá la mano, ¿dónde está? Jorge, ahí está. Y también los títeres, ¿eh? Sí, los títeres que son maravillosos. Y bueno, y siempre pedimos sobre el final de la función un aplauso para el creador de estos textos maravillosos, que es el Negro. El 24 y el 31, y bueno, si les gustó, recomiéndenla, y si no, mientan.